Sakantikon ia Hello TV channel-ona rimchaksoa, na·simangni angna ka·sae watatgipa congratulation videos-rangko da·o niangna hai. Wow, 10,000 subscriber. Ba, ka·sijok. Namen namahawang nang·ni videos upload ka·anirang namen ka·sua. Aro angade namen namnikbea. Are kusi ong·chaka nang·ni 10,000 subscriber-ko man·anina. Chingna patianirangko namen man·a. Aiao pile ka·sua nang·ni videos upload ka·ani mikkangchiba namanggen ine ka·donga. Changsatai, congratulations nang·ni 10,000 subscriber-ko man·anina, mitela. Hello friends, angni bimung James R Marak ong·a. Anga da·o gital channel kuliaha, FGTV Live YouTube. Anga nang·koba mitelna sika, nang·ni post ka·ema angko subscribe-na mande okamanina. Anga da·o 20-oni 36 subscribe man·aha. Dima dingtangmancha mitela. Nang·ni subscribe 10,000 subscribe man·aninaba anga dingtangmancha nang·ko welcome ka·a. All the best. Hi bro, angni bimung Namsing M Sangma ong·a. Congratulations mo, Hello TV channel officer. Nang·ni rakbee kam ka·anichi na·a 10,000 subscribe-ko man·aha. Uandake mikkangchiba Isol nang·ni channel-ko ra·dongchina. Nina agreba chinga nang·ni videos-rangko nie like aro share ka·angkugen mo, mitelbea. Bye. Hai, rimchaksoa Hello TV, nang·ni 10,000 subscriber-ko man·ahanina congratulations, andakemina ian mingsa Nokgipa Isolni dakchakachi aro da·o mo ian subscriber-ko man·ahanina nang·na congratulation video-ko on·atenga, andakemina mikkangchiba namnama video-ko tariemingna na·a upload ka·angkubo, andakemina angni bimungde Chingbat R Marak. Nimina channel CRK Marak TV mo. Nimina ade agan ong·jemina pangnan dake jajer ong·a mo. Nimina mitela, bye bye. Sakantikon angni bimungan Emmanuel R Marak ong·a. Angni YouTube channel-koba na·simang ma·sikujaengnaba donga. Angni YouTube channel-an Emmanuel M Raksam ong·a mo. Degimina anga ia Hello TV YouTube channel-na congratulation-ko on·atna sika. Biaba bini chakchike kamko ka·anichi 10K subscribe-ko man·aha. Aro bina Isol ka·sae patiaha, aro bini YouTube channel-ko subscribe ka·e dakchakenggipa sakantikon mitela mo. Congratulations, Hello TV YouTube channel, nang·ni YouTube channel mikkangchi namroro silroro ong·angchina mo, de mitela. Ong·a Mevris H Momin, anga da·o Hello TV channel-ona re·baa, bini channel monetization enable ong·ahani anga koborko man·soa. Namgipa video-rangko tarianichi bia indakgipa subscriber-rangko man·aha, bina bang·bea patiani aro dakchakani ong·china. Mikkangchi tariangkuchina, satai na congratulations. Bye bye. De, congratulations dada, nang·ni 10,000 subscribe man·anina chingaba dakpile kusi ong·jok. Nang·ni video-ko nienga chinga salantin, nang·ni video-niko chinga skie ra·enga. Unigimin, nang·ni video upload ka·anirangko dontongkunabe dada, name tariangkubo. Na·a na·chik jatna na·aba saksa skie on·enga, nang·ni video-ni through, nang·ni channel-ni through, na·aba bang·a skianirangko skiengani chinga bebe ra·a aro chinga niksoenga. Unigimin, name tariangkubo. Nang·ni video tarianio Nokgipa Isol nang·na jaksrame patichina, somoirangko nang·na name on·china, aro mikkangchina bang·bate namgipa subscriber-rangko, bang·batgipa subscriber-rangko na·aba man·angchina, nang·ni janggi tanganio. Unigimin ian chingni skani, name tariangkubo, name kamko ka·angkubo, name upload ka·angkubo, dontongangnabe, dontongangnabe, nang·ni kamko, nang·ni ja·kudianiko na·a chu·soke, name ka·angkubo. Unigimin chingni gisik ka·tongmichi, nang·ni 10,000 subscribe-ko man·anina chinga kusi ong·an baksa, nang·ko congratulation on·atenga dada. De, nang·ko mitelan baksa, congratulation dada, congratulation. Ada Fortius Sangma, Degimina nang·ni 10,000 subscribe man·anina dakpile kusi ong·chakamo, na·aba kusini. Dakemina na·a dakpile video-rangko namnama aro nang·ni video-rang dakpile namnama aro anga dakpile nang·na support ka·a. Dakpile na·a video-rangko namnamgiparangko upload ka·amo. Nang·ni namani ba nang·ni namgni nama kamrangchi dakani gimin nang·ni 10,000 subscribe-ko man·ahamo. Kena mitela. Sakantikon Hello TV YouTube channel-ona, angni bimingan Lawrence M Kongkal ong·a. Anga da·alo dingtangmancha kusi ong·chaka, ada Fortius Sangmani 10,000 subscribe-ko man·ahanina, nang·ni channel ta·raken tangdoenga aro mikkangchi tangdobatangkugen. Na·a namnamgipa video-rangko aro namnamgipa skianirangko manderangna mesokangkubo aro na·a mikkangchi nang·ni channel bang·bata subscribe-rangko man·angkugen. Unigimin saksatai congratulations Hello TV YouTube channel, nang·ni channel tangbangchina. Oh, da·ode na·simangni congratulation videos-rangko nimanjokmo. Dakeming na·simang sakantiko angna na·simangni namnamgipa, dake gamchatbegipa somoirangko naljogatemingara, jakkalemingara, na·simangara angna videos, congratulation videos-ko tariatenina na·simang sakantiko mairongpile mitelamo. Dakeming jerangan watatna man·jahachim, uamangkoba mitela. Maina na·simang haida maiba dakgipa kamrangko ka·e naljokjaenggen, somoirang jokjaenggen, dakesa angna videos-rangko watatna gita man·jaenggen. Mo, uana na·simangkoba mitela. Dakemingde pilak subscriber-rang na·simang sakantikon angna ka·sae, angna dakchakenganina, angko support ka·enganina na·simang sakantikon mitela. Mitela, aro indake mingsa, jerangan ia angni jonggipa ba angni adatangrang YouTuber-rang ong·achimo. Jerangan angna videos-rangko watatachim na·simang namnikgenchim ong·ode uamangni channel-rangkoba subscribe ka·na gita man·gen aro bisongkoba dakchakatna gita man·gen. Mo, iako anga na·simango mol·molatna gita sikjolenga. Dakeming, ia video-de iasa, na·simang sakantikon chakchike niahanina mairongpile mitela. Mo.